Hej, niestety nie jestem w dobrym nastroju, bo mam depresję, że tak powiem. Nie zgadujcie w komentarzach, tak wy tak chyba się nie dowiecie, chociaż są takie przypadki, niestety. No trudno. Mam takie depresje, smutki, najlepsza czekolada, zwłaszcza ta. Ja kocham Michałki, Michałki białe są najlepsze moim zdaniem. A są jeszcze pomarańczowe, one są też bardzo dobre. Dlatego bardzo lubię jeść takie czekoladki, ale czasami są takie smutki, że czekolada nie pomoże. Więc co w takim... Co trzeba zrobić, jeżeli nawet czekolada nie pomoże? Najlepsza jest druga osoba. Niekoniecznie musi być to chłopak, bo ta depresja może być związana właśnie z chłopakiem, niestety. Nie, to chyba nie dotyczy, ale przyjaciółka czy ktoś. Nie właśnie przyjaciółka, jeżeli to się z przyjaciółką pokłóciłaś, to nie wiem, na przykład rodzeństwo, mama, no nie wiem. Ale jak już, to na razie pomaga mi tylko czekolada. Nie mam wyjścia. Ciao.